Maiba Pictruna Ish Nongtangi Mamana Kaibuna Oza Kaidoragi Maiba Pictru Kwanjal Karatapna Inegi Yomasida Matik Miyai Kalaba Tawayamana Akiyakang Toga Ningdaba Taudoka Yama Toga Lakadaridana Nongtangi Mamadu Ha Haidana Yam Nangak na Maiba Pictruda Ashumna Mohairi E Oza Maiba Masi Naktok Hongnaba Kari Kari Pambayi Taugani Maibaduna Ini Koigi Imungi Miyasi Pulapna Kayano Haisanu Pamaga Ipuroivaga Aikoi Ahungpakta Laibanida Makoi Laibra Lairaga di Kautok Pirau Makoisu Fani Oza Pambiramo Sofasida Ai Kautok Sarak Lagi Maiba Pictru Adu Ngahak Famdunangai Ngahaki Matung Makoi Pulap Thora E Nongthang di Maiba Pictru Adu Hek Ubaga Masado Hainadaba Soundingba Haurabani Nongthang Laklibado Maiba Pictru Adu Fat Yenguri Nongthangi Matung Aduda Nupi ama Inaraklibado Mana Uri Mami Sami Oina Madu Ubada Maiba Pictru Adu Mamit Kuptana Masiladuda Murum Solaga Nongthang Laklibado Yengi Nongthangi Mama Aduna Oza Maiba Maiba Kumdi Amukasu Oza Maiba Nongthang Kra Saurapna Ima Asigumasi Ai Hainadi Thoro Habanatro Maibanena Sakta Asiga Taurisi Aingonani Mana Muni Yengisi Mamit Kupta Kai Ngasayagini Yengimasi Sunko Koyo Sagalakani Maibaga Pungsai Sainiko Mama Aduna Kari Ngang Nunisibo Mingonda Ado Main Haina Braha Mapadi Wangangdi Tumina Yengdunalai Mitfam di Hongdi Masilda Ashum Nahari E Maiba Pictru Ado Ngai Koini Nongthang Nang Sungaiko Mafumadu Delepu Nongthang Ado Maiba Pictru da Mamit Paini Yengakuna Makwang Metlaga Leptuna Laikri Maiba Pictru su Mamit Tapna Usinkri Makoi Ahom de Tauri Bado Karinu Haibadi Bab Tadraduna Maiba de Yengdunalai Maiba Pictru Mamit Adu Tapna Fangtoraktuna Nongthangi Matungda Kudombi Ado Tila E Makoi Ahom Ado Sak Manani Yengtorakpada Maya Isaw Sauba Masilda Adu Iga Itay Tayraga Masam Ifa Faba Panik Amuba Amasetuna Mangak Adu Break Tektuna Lairibado Leptuna Laibado Uri Nongthang di Magi Hek Matung Aduda Oiram Libaduda Yengo Matamasida Mana Usita Nangakiba Maiba Adugi Manaktam Hau Thana Sinchin Kri Mama Mapa Aniyado Kangduna Konchinai Maiba Pictruna Kikino Ngaiko Ai Lairingaida Karimata Taubangam Loida Mana Nongthang Yamna Sauna Hari E He Maiba Pictru Nangna Mahi Silaga Aiko Imunga Sida Sanaba Hekte Yabraha Purabasu Pugam Kangloini Pi Kupika Siga Yamna Tuna Salho Natrabadi Nategaya Saroi Nanga Sigino Misida Maibado Fuklaun Hagolaktuna Hera Nangna Ingoda Gangja Sari Nakoi Namasina Haibadagi Nakoi Mating Pangbi Kan Lakibani Ine Mama Ngasigidi Ayogzaragi Maibadu Yamna Fingna Tokri Maibadu Yamna Sound Tokiwaduda Nongthangi Mama Aduna Oza Maiba Angang Asina Kangdan Ngankiba Oirini Amukta Ngaikuo Maiba Pictruna Ine Ai Saudi Ngasigidi Kaya Nungairo Aduna Ayogzaragi Salam Madagi Sumang Aduda Sap Leptuna Ashumna Laurami Aidi Nakoi Mateng Pangbi Kana Lakibani Adubo Ai Aduk Yamna Lana Kalabadi Ai Nakoi Mateng Pangmangam Loroi Ngasi Pau Maiba Oyer Pasida Fataba Tabak Amata Pusigi Taurakti Tauju Tauroi Yengu Matam Kita Ngairi Kangla Kadaba Matamadu da Aisi Fataba Tabak Tawi Tauri Haibado Soidana Kangla Kadabani Asi Hiram Laga Maiba Satkri Mamadu Yam Sauna Nongthang da Hai E Kaino Nang Kalibasi Ha Mingon the Fatana Uribado Karigino Karam Kandano Nang the Gantar Kadabasi Nongthangna Ima Sabit Amtaning Dida Sigumasi Tauguno Haibanatro Maiba Sakta Siga Mana Tri Laitrabro Mana Lashuntinson Tobinatro Aiko Kina Bahaina Toxilibado Matung Manau Asigumadi Sumai Herakan Koimunda Mama Pa Aniadu Wangangdi Tumina Yengduna Lehauri Ashom Dana Tonglenado Haina Kibagi Matung in Nupi Unaba Satnaba Mondaga Nungaina Loshin Kri Loshin Baloiduna Mapada Pabung
ai imanaba khoi setlu khigi nongan badagi numit ta ba fauba satoya tawlayu nangna theng namam halakanu ko hoi ba pabung shum lakpana nupi aduna thengnasi haira khiba lampak aduda nupi adu ngai tuna lei thonglen famduna asum ngai rambadagi pung yengi kaino da punga mahela si fauba lakti sibu nahande aduk fazna haina khraga thonglen adu sungai rambadagi pung mari taselakpaduda laktabu mandri hallage khan famlambadagi hawgala thonglen thawai nungai tana mayum da hala mayum yauraga sandiagi mamli ba matam sida makong hamningdana maning adom da sangkri sandia matam gitin kang kaya amasu kan khongli wa hawri ba singaduda nuksi silakpagi makhol thokpogum tauri makhol mayamaduna punglang heklangkri sandiagi matam madu mahaksu makhong hambal loiraduna thoglakpasida magi hek mamang sida musin muba ama fatlawna lankibado mahaksu wahori thonglen swai lauzai kainuda adubu thawai sasiludri mayum tamna adumak mana lakpada mahaki matung lomdagi mi ama lakpagum stro tawri mamai adu haifi imthukluba matamasida kanasu laiti mayum da sanga chakum da sangduna sak ising adu mapaga loisin minari ashomdana nongthangi mama adu chakum da sak thonglibani karaidono mi langbugum makol kayamasu tare ibani matamasida karai waideginu khangdi mi langbagi khonjel kayamasu tare nongthangi mama na kaidono hausipo mi langi sibo haidana chak thongpam thokpa ado adumak thongkri mahaksu thoina khanjilobana nongthang sumagi ka aduda laptop aduda butki film serik ado yamna nungaini yengi khadanga metlaga thawai tana asum yengambadagi laptop adugi screen mamai aduda film adugi nataba magi kada ukhibi akiba oirebi nupi ado thola sum leplambadagi nupi adu laptop ki mamai dudagi nongthangi mamai da asum naksila ahan badi film aduda yauri boy ninglobani adubu akiba sakphang maduna magi mamai naksilakpasida nongthang ado pakatpane laptop adu mamai adu khumjinkhri ngai hakti tumine lai ukriba sakta madu man hana ukhibagum phaujai mana sum ningsinglingai sida khangning ningsing magi kada nongma phone mangwi matang adu da ukhibado madu hek ningsinglakpasida masa adu laiman kangkri sakta madu uribra haiduna laptop ki mamai adu tapna haigatuna amuk yengi adu laptop adu on tawba yaramdri tanja sida magi phone adu la screen adu da mingsong thora laija haidana nongthangna hello nungsibi laijana kayawramlino dada nongthangna kaisu tawdeda sum phamambani laijana chakti sarabo ima khoidi nongthangna sakhumda sak thongawani o nongthangna nang yumda tholakani haibadu karam kanda tholakadabano laijana handak lakliba hapta sida nongthangna thoglo nang laadi ai khoyani gi lhonggi sem sabasu hauba yari laijana nangbu aibu nungsigibrani nongthangna nungsidradi kaino nang nungsidana kana nungsiwa haibano laijana hoi yajari masaksiga waiting na pung khudingi laiba kanaga bu sanaribano khangdi nongthangna imana baga kari sumwa thingangna banida nang fangi sangiga sangdega wari sanabasu phangdi laijana adudi aisu saksaru khigi nongthangna hoi saru amayam sauko laijana dadagi saruksu yauna saragi nongthangna hoi nungsibana ko thamo ani adu phone thamnari mamana sak loiri haina kaura nongthangsu sak sabu sakum madomda sangakuna sak adu puna saminai sak sabu tangkhai selakpasida makhola makana tar makhola dudi singkhaibagi makholni mama aduna kari makholno singkhaibagi natro moi pabung magi nupa aduna
khang de semama tagan khrapo ni da nangsi nong thang di wari sanabada kiramba ga du pharurabani makhola siga mama pan hainari budu tabada ngasai filam gi yengobaga masa ado hainadrabani makhola dusu leptan adumak taari sak sabusu losinaraga tumlam dayaduda mama na ngarang gi mataugum khoiju lai kham dukna singba maya sangba thanduna lai khoiramduna tumnari ayoki matamni thonglen su wakhan nungaitana mangola du da famduna wakal da khanjai ngasidi makhoi lekai domda satluragida ashumna nungthilgi matamni nongthang khoide la I thonglena nongthang tabro nongthangna hau taibai sango thonglena filo selo thabak amada satlusi nongthangna kaida kai thabak naisi thonglena ngang leran losilo chalaga khangani haiduna nongthang adu fi namdana losin hankhri nongthangna loi kaidunu chasi hajibo lao thonglena thangnaba khundanida chalaga khangani thangnaba khul palak pasida nongthang adudi khawtakti sarabani makhoi ani adu thokminara I nongthang di mafum hairakpadagi setpado khangtan tan khrabani talabasutan kana haiman baduda upai laitabagi ngarang nupi adu unaba setpada lakhirabaduda thonglena do tumpam chapum khangdrabani madun ngachidi khulda setlaga lumurage khankhri ashum lakpana thangnaba khulsi yauri khul adu yaurapasida asaba nungsit kaya amasu phuzil I uful thangba nungsit kaya amana sisilakpasida mamit pangba ngamnadri nongthangna skainu da mit ka jipang amata ngamdri thonglena hoine kai nungsino sibo mit ka pangba ngamdri bai ani adu mamit pang ngamdri haidana masi amada thaijinduna lei nongthangna makut na amaduna tabra bai si naku sepiro mita amuktang kamo si thonglena hoi bai kalaino naku to tingthora u makut ani adu hainaduna lei thonglen gi mamita kanano amana fufu kama I thonglena bai yare nongthang smangai yare bai hainai kama yomi ado kanano haibada masa na khangnadi nongthang nasu thongleni haina khankhri thonglena su nongthang ni haina khanjai ashum nupi ado thorakra haiduna yengduna lakpasida thonglendi tumina sati mi ama yengbagum mangak adu laidana yenga sati thonglena ngai khuni bai nangna kusi kainom yengini nongthangna kaino aigi khut kaidorage haise thonglena speed pirosi makut ado ta paiduna yengi thonglena kaino bai haujikta mita uful changbagi nangna mita kamokpagi kanduda nangi nakut asidi aina thenglobada mon su laugum tawi khuttu su saktak tawbugum se tawida aduga haujikta nakut asina karang lauraga lairam libasina kamtoribano nongthangna yare nangi haunabi mathong sadabido amuk haurak labara ngai khoni ibani na kholasida sanga ibasi kaigino haukraba thodok singaduga aide hainadabada loireda thonglena saloda kaidoragi ai khoina hatpani su khangdabadubo nongthangna thonglena du lukham maduda pak launa thai thonglena kaino bai shono surabo asukana tharaisibo nongthangna adumna mathong khangdaba pangangda ngangbado tawna haibanadru mina taraga kai khankidoino thonglena asmi kana laidana swaisibo asi haidana mamai lai thorakpada laklebada uri